Karena tarawih nyoe itu amal khusus yang ada dalam bulan Ramadan, hana bak bulan laén. Sehingga bagi ureuëng nyang hana neuseumbahyang tarawih, termasuk ureuëng nyan orang yang tidak memuliakan bulan Ramadan sebagaimana haknya, artinya hana meutarawih tanpa alasan. Beu-o teubak tajak, nyan adak taseumbahyang sunat laén. Dari lheueh Isya taseumbahyang, suboh tapiôh. Kon tarawih. Taseumbahyang sunat tanyoe sipanyang malam, tapi kon tarawih. Adakah dianggap tanyoe ureuëng peumulia Ramadan? Na geukheun geutanyoe ureuëng nyang menghargai Ramadan? Neupeugah lé Syekh Ibnu Hajar dalam kitab Fatawa geuhnyan, hana.